Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты нымӕц ӕртӕ адӕймаджы фӕфылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй ныр сты аст. Республикӕйы эпидемиологон центры специалистты иртӕстытӕ ма рабӕрӕг кодтой ноджы ӕртӕ цауы. Рынчынтӕ исынц ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс. Дохтыртӕй сӕм лӕмбынӕг каст цӕуы. Рынчынтӕм хӕстӕг чи ӕмбӕлыд ӕмӕ семӕ ныхас чи кодта, уыдонмӕ дӕр сӕ хъус дарынц. Коронавирус кӕм ис, ахӕм бӕстӕтӕй чи ссыд ӕмӕ медицинон ӕркаст кӕмӕ цӕуы, ахӕмты нымӕц у 700 адӕймаджы. Карантинӕй кӕй систой, уыдоны нымӕц у 822 адӕймаджы.